O mea ia na sau Samuelu fai mai ia te au, Laauli, e le tasi se mataupu. O le lavea o Tuau, o le tautagatavaleina o lou ola, ma fualaau faasaina. E le i lokea uma mea na. Ia, sao lava. A la e saofai Samuelu ma le mau faamaumauga ma latou na latou faia le mea. Le la ua aliae ma le E le, Tupuola, no, te le talitonu le molimau a Samuelu i le aafiaga o le Matagaluega i fualaau faasaina. Ma ou te le toe nofonofo i le mea lena se i maea mea ia. Aumai loa laia. Mai sao lava se i faasino ma suesue. A lea la ua maua le mea lea, test. Ua o i la, e leai ma se isi e toe alo. O le taimi e test ai, na iloa loa laia o lea e tagofia mea ia. Ia, o le faamoemoe o le Kapeneta, ua ave ai le manatu i le PSC, tagata faigaluega uma o le Malo, o le a siligia tagata uma ia fai le test pe e te le o aafia. Lea la na tatala ai le mea fou lea. Ma ua uma ona fai uma le aiaiga ma le Matagaluega o le tatou Suesuega Faasaienisi. Ia ona omai loa laia test uma. Ia lea la na ou tamua i le test. Ioe. E le i ai se isi tulaga e tatau ona ou la, e tatau ona ou lalamua. Ma lea la faasolo uma nei, e leai se Matagaluega e le suesuea. A tatou o la i le ute o faigamea. E oo foi la i le Palemene atoa. E oo uma la i tagata uma, le au suspect ma tagata, tatou mai la se i. Tatou e pau lea o le auala. Pau lea o le auala. Tatou iloa ai loa laia le mataupu tuga lea tatou te vaai ai. Ia o le puipuiga mai alo ma fanau, aua le faatuputeleina o lenei faafitauli. Malo faafetai.